Sponsor программы торговая марка Шербет. Истинный вкус Востока. Selâmü aleyküm, sayğılı seyirciler! Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun ve bunen beraber cuma künüñiz de hayırlı ve mubarek olsun deymiz. Sayğılı dostlar, bugün bizler acayip bir künni keçirdik, yani Ramazan ayınıñ eki qısımını artta qaldırdıq, üçünci qısımnı qarşıladıq ve bunen beraber cuma kününe de qavuştıq. Ve bu acayip künümiz endi afsus ki artta qalmaqta, yani afsus ki degil de, bu işimizni de hayırlı işlernen toldurğan olsaq, Allağa şükürler eteyik, Allah Taalâ bizge kene de bu künümizni faydalı şekilde keçirmege imkân bergen, böyle nimetnen bizni şereflendirgen ve bu içün Oña soñsuz hamd ve senalar olsun. Sayılı dostlar, bugün Aqmescitte iftar vaqtı saat 21-ni 33 daqqa keçkende kirecek ve böyleliknen bizler Bu iftarımıznı da, yani 21-nci iftarımıznı açqan olacamız. Allah Taalâ cümlemizniñ tutqan orazalarımıznı qabul etsin. Sayılı dostlar, elbette ki, qayd etkenimiz kibi, bugün bizler cuma kününe keldik ve cuma künü daa çoq böyle faydalı işlernen belgilenedir, sayğılı dostlar, ve, elbette ki, erkekler içün bu hususiy bir kündir, yani camige barmaq farzdır ve cuma namazına qoşulmaq kerekmiz. Ve bugün bizim çekim taqımımız Körbekke yol aldıq, yani Qırımnıñ yañı acayip camisi açıldı Ramazan arfesinde ve bugün bizler kene de onı ziyaret ettik ve bu Ramazan eyecanı bu camide de nasıl keçkenini seyir ettik. Keliñiz, o yerden canlı levhamıznı şimdi seyir eteyik. Qırımnıñ yalı boyu tarafına yol alıp, Körbekül camisini ziyaret etmek göñül içün melem kibidir. Caminiñ tışında ve içinde olğan güzellik közlerine raatlıq bere. Camide aytılğan sözler qulaqlarğa hoş sedanen kele. Allahnıñ evinde yürek samimiylik ve iman ile tola. Cuma namazına yaqın kelip, bu yerde biz cami imamından vaaz diñledik, bu arada cemaat ep toplaşa edi. Ezan oqulğanda endi eki sıra adam oldıq. Sünnet namazı qılındı ve caminiñ imamlarından biri Bayram oca minberge köterildi. Hutbeniñ mevzusı Qadir gecesiniñ qıymeti oldı. Peygamber Efendimiz şöyle buyura, Faziletine inanarak ve qarşılığını Allahtan bekleyerek Kadir gecesini değerlendiren kişinin geçmiş günahları bağışlanır buyurıla. Cuma namazı o qadar sade şekilde keçirilip, yani sadece hutbe ve eki rekât namaz ile yekünlene bilse bile, kene ğayet küçlü quvet menbaasıdır. Cuma namazı insannı ruhlandıra, cemaatnı birleştire. Cuma namazını qılğanımızdan soñ biz yerli cemaatnen de tanış oldıq. Olar bu yañı camige mesüliyetliknen davranalar. Adamlar yahşı kün-künden çoqlaşıy. Yaşlar, balalar oqutıylar Quran. Quvanıyıq epimiz. Bizler tırışamız, torunlarımız da, qoñşularımız da, soy-aqrabalarımız da mında qatnap, bunı toldurıp yaraştırsınlar. Biz atta Körbekülde doğıp, şimdi de mında yaşağan Dilâver qartbabanen tanış oldıq. Mına pek yahşı oldı, pek güzel oldı. Öyle güzel yasap çıqtılar spetsialistler da. Pek güzel oldı. Mına şunçik cemaat da mına keliy, biz de körip-körip quvanıyıq. Yağmurdan saqlanıp kene camige kirdik. Qayd etmeli ki, qadınlar içün bu caminiñ ayrı kirişi bar. Şimdi biz sizge caminiñ güzelligini kösterermiz. Lâkin bundan evel keliñiz caminiñ yañı imamınen tanış olayıq. Adım Bilâl. Özüm Qarasuvbazarda yaşayım. İşte eki sene burada Qırımda oqudım. Soñra bir sene ketip Türkiyede oqudım, işte diplom aldım. Eki afta önce işte müftiyatın izniyle buraya keldik, işte balalar oqutuyıq. Sabah keleler, obedden soñra kiteler, yani o çoq yahşı, çoq güzel bir şey. Sen endi mektepte de oqucañ, mında da oqucañmı? E. Begenesiñmi aslında böyle medresede E, begenem. Ne içün begenesiñ? Peki. Pek yahşı mında. Mında konfet berelermi sizge? Yoq. Yani yatılı balalar der, yerli balalar işte sabah keleler, ders alalar, soñra obedden soñra da keleler, ders ders alalar. Amma bizim işte 16 yerimiz bar, işte yatılı talebe almaq çalışamız, işte isteyen göndersin, işte biz bizim qapılarımız er zaman açıq, göndere bilirsiñiz. Körbeküldeki yañı medrese öz talebelerini bekley. Medreseniñ masraflarını yerli iş adamları ve pervasız qalmağan semetdeşlerimiz ödey. Körgenimiz kibi, oquv yurtunıñ yataqhaneleri ve ders odaları endi azır. 16 bala raat alabiliriz. Belkim de eger çoq bala kelirse, onı tüşüniriz. İşte, yan tarafta bir boş odamız bar, belki onı da yataqhane yaparız. Onı поka tüşündik. İşte, Eger çoq bala olursa, ala biliriz, yani o problem yoq. Yani normalde 30kişi raat-raat sığa bilir buraya. Yani burada işte camiden beş daqqa. yol var, mektep, işte orda talebeler oqucaqlar. Eger talebelerin bir dersleri yani zayıf olsa, añlamasa, burada biz işte ingliz dersi veririz. İşte men özüm üniversite bitirdim, coğrafiya öğretmenim. Eger bir sıqıntı olursa, yani çalışmaya, ders vermeye çalışacağız. İç olmazsa mektepten ocayı ketiririk buraya. Gerekse de parayı da veririk. Yeter ki bizim talebelerimiz oqusun, yani ilim çabalasın, toplasınlar. Çünki buradan, medreseden, yani illa hoca olacaq diye bir şey yoq. Yani adam üniversiteye girip, yani imtianları tapşırıp, üniversiteye kire bilir. İç bala bir şey bilmeseler, ana-baba qorqmasın, yani ketirsinler. Biz onları yavaş-yavaş ögreteriz. Yani eger bala isterse, yani ögretmek sıqıntı değil. Cami ve medreseniñ yemekhanesi de bar. Ha, bizge bugün bu yerde iftar olacağını ayttılar. Qana, bunı da sorayıqçı. Bilgenimiz kibi, bugün mında iftar olacaq, qadınlar da olacaqmı? Ya, bu oda işte qadınlar içün, erkekler de, eger yağmur olmasa, azbarda olacaqlar. Yağmur olursa, işte ya burada, ya da yuqarıda mescitte böyle yer sofrası açarız, öyle iftarımızı, Alla qısmet etse, açarız. Böyle medrese şekilinde bir cami çalışqanı, belki de Qırımda da çoq degildir, amma işte böyle meyil peyda oldı ayta bilemiz. İftar, suhbet ve taravih namazı, aqşamnıñ programmasıdır. Elbette ki, namazğa mıtlaqqa abdestnen kelmek kerek. Abdesthane bizlerge temizlik imannıñ yarısı olğanını hatırlata. Şimdi camige de keçeyik. İşbu camide Ramazan bereketiniñ ayet incileri rubrikası yazıldı. Ridvan ocamız bu yerden er kün bizge bir ayetni añlata. Caminiñ divarlarında da ayet ve hadisler yazılğan. Bilâl ocanıñ aytqanına köre, bu camini turistler bile ziyaret ete, olar caminiñ yaşayışınen ve islâmnıñ temellerinen meraqlanalar. Elbette ki, bu kibi cami Qırım içün büyük nimettir. Şübesiz, bu cami yarımadamıznıñ eñ parlaq yerlerinden biridir. İşte bu acayip camide de endi cemaat yavaş-yavaş toplaşadır. O yerde de yarım saatten soñ iftar vaqtı kelecek ve olar da bütün Qırım musulmanlarınen beraberlikte iftarlarını açacaqtırlar. Ve bu sırımıznı da açtıq, yani o yerde de bugün iftar olacaq. Lâkin men sizge başqa bir sır açayım. Sır olmasın, bir qaç daqqadan soñ bizler Kezlevnen canlı bağ quracamız. O yerde de bizim din qardaşlarımız toplaşacaq, iftar vaqtına yaqınlaşacaq zamanda endi olarnı da körip olacamız ve olarnen de canlı bağda bulunacamız. Şimdiki vaqıtta bizim çekim taqımımız o yerde çalışmaqta. Lâkin keliñiz, bundan evel siziñ sofralarıñızda da hayırlı şeyler tileyik. Yani ümüt etemiz ki, endi sizler de areket etip başlağandırsıñız, şorbalarıñız pişedir endi, meyvalarıñız da yuvulğandır, sofrağa ne donatarsıñız. Bizim soframızda ise daima olğanı kibi şerbet tatlılıqları bar. Yani soframızda olğan bu eñ lezetli rahat luqumlar ve türk pahlavasıdır, şerbet tatlılıqları. Şarq böyle tatlılıqlarıdır. Sizge de bu kibi şeylerni tileymiz, sayğılı dostlar. Ve bizler endi Körbekten böyle levhamıznı seyir etken soñ, keliñiz, bu yerden kene de daa bir sırımızğa rast keleyik. Yani aytıp keçkenimiz kibi, Körbek camisinde bizim bir rubrikamız yazıldı. Ayet incilerimiz o yerden er kün sizge taqdim etile. Ve keliñiz, bugün bizler içün bu camiden açılacaq daa bir ayet-i şerifke diqqat ayırayıq. Yani Quran-ı Kerimniñ nevbetteki incisine bir köz taşlayıq. Ve bu ayet-i kerimede bizge Haq Taalâ ne buyurğanını Ridvan ocamızdan eşiteyik. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. İnne fi zalike le ayatin li kavmin yetefekkerun. Sadakallahul azim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Sayğılı ürmetli seyirciler. Bugün biz 21-nci cüzke ulaştıq. Oqudığım ayet-i kerime Rum suresiniñ 21-nci ayetidir. Oqudığım ayet-i kerimede Yüce Mevlâmız bizlerge böyle buyurmaqtadır, Ve min âyâtihi, Allahu Tealânıñ ayetlerindendir, Onıñ mücizelerindendir, en halaqa leküm min enfusikum ezvâcen, Siziñ özüñizden sizler içün bir apay, eş yaratması Allahu Tealânıñ mücizelerindendir. Liteskunû ileyha, siz o apaylarıñızda, o qadınlarıñızda sakinet, raatlıq issete bilmeñiz içün. Ve ceale beynekum meveddeten ve rahme, ve Allahu Teala siziñ arañızda sevgi ve merhamet yaratqandır. İnne fî zâlike le âyâtin li kavmin yetefekkerûn, muaqqaq mında tüşünen qavim içün mücize bardır, ayet bardır, alâmet bardır. Allahu Teala bu yüce ayet-i kerimede bizlerge aqay ile apay arasındaki munasebetni açıqça köstermektedir. Ve başqa ayet-i kerimelerde de Allahu Teala aqay ile apay arasındaki munasebetni añlataraq böyle buyurmaqtadır, Aqaylarğa siz apaylar içün, öz qadınlarıñız içün urbasıñız, yani olarıñ ayıplarını siz saqlaysıñız, olar da sizler içün bir urbadır, olar da siziñ ayıplarıñıznı saqlaylar. Yani böyleliknen Allahu Teala aqaylarıñ evdeki olğan problemalarını tışqa çıqarıp, öz coralarına ağnatmamalarını, apaylarğa da evde olğan aqaynen olğan problemalarını öz coraları arasında ağnatmamalarını, o problemalarnı, o ayıplarnı ev içinde qaldırmalarını ve saqlamalarını tavsiye etmektedir. Ve Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge bir hadis-i şerifte böyle buyuralar, Kerçek Mü'mine bir apay, yahşı bir qadın, aqayı evge keldi vaqıt onı quvanıp, sevinip qarşılağan bir apaydır, dep buyura. Böyle qarşıladığı vaqıt aqayı bütün kün içinde topladığı problemalarnı unutır ve arqasında qaldırır. Bu apaylar Allahu Teala tarafından sevilgen ve inşallah cennette de aqayınen beraber olacaq, aqayınen beraber yaşaycaq apaylardır. Peyğamber Efendimiz, aleyhisselâtu vesselâm, aqaylarğa da apaylarını memnun etmelerini, olarğa ediyeler etmelerini, olarnı er vaqıt quvandırmalarını ve olarnı acımalarını tavsiye etkenlerdir. Bu oqudığım ayet-i kerimede de köremiz, Allahu Teala ayta, olarıñ arasında mevedde, sevgi, ve rahme, acıma, merhamet etme duyğusı bardır. Yani, aqayı apayını er türlü işlernen yüklep de, oğa acımasızlıq yapıp, Bedbahtlıq oğa yapmağa çalışmaması kerektir, oğa yahşı köznen baqıp, oğa yumşaq davranıp, oğa qolaylıq köstermesi kerektir. Böyle oldığı vaqıt evde kerçekten sevgi ve muhabbet olur. Bir de Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ tavsiyesi vardır, deyler, Siz ediyeleşin ve bir-biriñizni daa çoq seversiñiz, Onıñ içün aqaynen qadın daa çoq ediyeler bir-birlerine yapsalar, daa da çoq aralarında sevgi ve muhabbet olur. Allahu Teala sevgi ve muhabbetten ayırmasın. Hususan bu Ramazan ayında da bizim ailelerimizde ep böyle hoş duyğular daa artqanını tileymiz ve ayrıca bu Quran-ı Kerimde Haq Teala eki çift arasındaki sevgi ve merhamet duyğusını añıp keçkendir ve bu bu duyğular içinde, bu munasebetlerde tüşüngen, aqıl etken bir insan içün ayetler, yani mücizeler bar olğanını ayta ve kerçekten de er birimiz bir tüşünip baqsaq, yani dünyada bir qaç milliard insan yaşağan taqdirde Bir de bir çift arağa kelgeni vaqıtta, yani bu milliardlar arasında tek bir-birini tapqan adamlar, elbette ki, bir mücizedir ve çeşit türlü qıyınlıqlarğa baqmayıp, bir-birini çıdamaq, bir-birine sabır etmek, bu da daa bir mücizedir ve Allah Teala Quran-ı Kerimniñ bu ayetinde aytqanı kibi, bunda bir çoq ayetler bardır, bir çoq mücizeler bardır. Keliñiz, bu içün de ayrıca Allahqa şükür eteyik, çünki Ramazan ayı bu şükür ayıdır ve Allahqa sığınmaq ayıdır. Allah Teala bizim ailelerimizde olğan bu hoş duyğularnı arttırsın, kene de bu duamıznı tekrarlayıq. Ve, sayğılı dostlar, mevzunı devam eter ekenmiz, meraqlı bir video klipni taqdim etmege isteymiz. Belli, yani, kene de böyle namını arttırğan vaqıt, şimdiki vaqıtta arttırğan bir yırcı, belli ayta bilemiz, Rayev adlı bizim din qardaşımız Amerikada yaşay ve böyle musulman üslübinde yırlar icra ete. Ve onıñ bu sevgi mevzusında bir türküsi bar, You are the one adlı türkü, yani sen bir danesiñ manada. Keliñiz, bu acayip bir video levhanı beraberlikte seyir eteyik. I thought of this before over a million times Who would ever thought that it would be our time I just know it Cause you're the one It ain't a selfish love. When I'm with you Remind me of Allah and so I know it's true I'll just say it You are the one Won't you be my BFF forever? Won't you be my partner after this world? We'll see when we believe it together. The dreams are meant to be. Cause you're the one for me. I never thought that I would ever feel this way. I ask Allah to bless you every single day. I'll just say it, cause you're the one. And when times are tough, we've got the world to see. Standing right beside you's where I wanna be. I just know it. You are the one. Won't you be my BFF forever? Won't you be my partner after this world? We'll see when we believe it together. The dreams are meant to be. Cause you're the one for me. I prayed about this just over a million times. Who would ever thought that I could call you mine? I just know it. Cause you're the one. And when there's gray in our hair and we've not much to do, I wanna spend the rest of my days with you. Oh, don't you know it? You are the one. You are the one. Oh, won't you be the one? Evet, bu kibi acayip ve aynı zamanda hoş, belkim de birazcıq külkünçli şekilde yapılğan video levhalarını baqqan soñ, iç bir kimse demesin ki, İslâmda sevgige iç bir diqqat ayırılmay. Yani, bazıları deyler ki, sadece bizim dinimizde böyle quru ve qaba şekilde er şey ola. Aksine, İslâmda sevgi duyğusı daa yüksek seviyede qayd etilmektedir ve atta bu türküde bile aytılğanı kibi, yani bir de bir erkek kişi öz apayına, ömür arqadaşına nasıl sözler ayta bile ve olarnıñ misallerini kördik bu yerde, meselâ, menim eñ yaqın dostum olurmısıñ ve bu ayattan soñra, yani ebediy, daima, daima olacaq ayatta da menim dostum olursıñmı degen sual soray ve elbette ki, yani bu sevgi duyğusı İslâmda daa yüksek seviyede, sadece bu dünyanen sıñırlanmayıp, daa ahiretteki soñsuz ayatnen devam etkenini tasdıqlamaqtadır, sayğılı dostlar. Ve, elbette ki, bu yerde neni de qayd ete bilemiz, Peyğamber Efendimiz Muhammed aleyhisselâmnıñ da misali bu hususta bizge yardımcı olmaq mümkündir, mıtlaqqa. Ve, meselâ, Peyğamber Efendimiz ne degen edi? Bir de bir erkekniñ öz ömür arqadaşınıñ ağzına qoyğan bir loqma bile sadaqa sayılmaqtadır. Yani, biz sadece aş aş pişirip de bir-birimiznen paylaşmayıq, yani aşasın da raat olsun mana degil, bunen de sevap qazanamız, sayğılı dostlar. Ve, meselâ, sizge daa bir tevsiyemnen paylaşa bilem, ömür arqadaşıñıznen tatlı şeylerni paylaşsañız, mıtlaqa duyğusı daa hoş olacaqtır. Meselâ, bizim soframızda şerbet tatlılıqları bar, mında paylaşmağa bizim böyle studiyada menden ğayrı bugün kimse olmasa da, siziñ etrafıñızda mıtlaqa sevimli insanlarıñız olğanıñızda eminmiz, şerbet tatlılıqlarınen olarnen de paylaşa bilesiñiz, sayğılı dostlar. Eminmiz, bu iftar duyğusınıñ, yani lezetini daa çoqça arttıracaqtır. Keliñiz, endi Kezlevge yol alayıq, o yerde de bizim din qardaşlarımız iftarğa endi toplaşmaqtalar ve bizim çekim taqımımız o yerde çalışa ve o yerdeki Ramazan müitini taqip etmekte ve bizim. Mühbirimiz Zemine Yusufova o yerde şimdi buluna. Selâm aleyküm, Zemine. İşte, Kezlevde neler bar, neler yoq, nasıl müit üküm sürmekte? Aleyküm selâm, İbraim, aleyküm selâm, sayğılı teleseyirciler. Elbette, biz endi Kezlevdemiz, eşitkeniñiz kibi. Kezlev sakinleriniñ ğururı, şeerdeki Han Cami, Qatıq bazarı ve hanlıq zamanında aynı mında hanlarnıñ para azbarınıñ yerleşmesidir. Bizim tasavurımızda ise Kezlev, qırımtatarlarnıñ medeniyeti merkezi ve elbette hazinesidir. Bugün biz Kezlevdemiz, dostlar, mında Ramazan neşesi kerçekten de üküm sürmekte ve duyulmaqta ve ümüt etem ki, bugün biz onı, elbette, sizni de daldırtacaqmız. Dalacamız degende, birden deñiz aqılıma keldi. Deñizge de biz barıp yetiştirdik. Yazıq ki, deñizniñ hususiy maqamı ve qoqusını sizge yetiştirip olamaymız, o kerçekten de acayip. Zemaneviy şeer olğan yerde 1475 senesi Gezlev adlı qale quruldı. Qırım hanlığınıñ yekâne limanı olğan şeer tez vaqıt içinde zenginleşmege başladı, onıñ evelki ululığı ise alâ daa duyulmaqta ve körünmekte. Kezlevge biz üyleden soñ yetip keldik ve Kezlev sakinleri içün Ramazan nasıl keçkenini biz ögrendik. Ögümizge Ayşe adlı qızçıq çıqtı. Ayşe beş yaşında. O, anasınen beraber iftarğa keldi ve sofralarnı donatmağa yardım etti. Yani balaçıqlar da çoq qoşulmaqtalar. Menim bita oraza tuttı, imenim ögretti. Camige turistler de sıq-sıq kelmekte ve mında olar içün mahsus ekskursiyalar azırlana. Ekskursovodlarnıñ biri Nariman beynen biz endi tanış oldıq. Bizni ayımız Ramazan, biz oraza tutamız. Bu ay bize yahşı öte. Biz bu camide pek çoq ekskursiya alıp baramız. Biz bu ekskursiyada añlatamız bizni caminiñ tarihını, soñ añlatamız Qırım hanlarınıñ tarihısını ve adamlarğa añlatamız bizni dinini. Adamlar bu dinimizni eşitken soñ, olar çoq adamlar bar bizni dinimizni qabul ettiler. Sayğılı teleseyircilerimiz, körgeniñiz kibi, biz endi camidemiz, biz keldik ve azırlanamız endi iftarğa. Kördik ki, insanlar keldi. Asılında, caminiñ tarihine keçer ekenmiz, o kerçekten de acayip ve onıñ büyük tarihı bar, o Devlet Geraynıñ zamanında qurulğan edi ve büyük usta Sinan onı qurdı. Şimdi ise yanımda bu caminiñ imamı Elmar bey. Elmar bey, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Elmar bey, Ramazan ayı nasıl keçe? Birinciden, er kezni Ramazan ayınen tebrikleymiz, hayırlaymız. Kerçekten, bizler içün Ramazan ayı eñ mubarek bir aydır. Ve er yerde olğandayın bizim de camimizde iftarlar keçirilmekte. Ve bu vaqıtta biz ne tırışamız, birinciden cemaatımıznı birleştirmek içün, insanlarğa diniy bilgilerni añlatmaq içün toplanıp beraberlikte cemaatnen namazlarnı qılıp, cemaatnen beraberlikte dualarnı oqup ve Ramazan ayınen alâqalı olğan şeylerni añlatmağa ve kerçekten sevgili Peyğamberimiz Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aytqan edi, Ramazan ayı, ayın başı rahmettir, ortası mağfirettir, soñu ise cehennemden azattır, cehennemden qurtulıştır ve biz de şimdi endi Ramazan ayınıñ soñu on künlerde bulunmaqtamız ve şu Ramazannıñ soñu on künleriniñ aqqında sevgili Peyğamberimiz Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde bizge añlattı, beyan etti ve sevgili Peyğamberimiz ayttı ki, Qadır gecesi, eñ mubarek gece, yıl boyunca olğan gece, Ramazannıñ soñ on künlerine rastkelmektedir. Ve Qadır gecesi aqqında biz bilemiz ki, Quranda da ayrı bir surede añlatılmaqta. Quranda aytıla ki, İnna anzalnahu fi leyletil qadr, yani Allah, subhanehu ve teala, şu gecede Bizim Peyğamberimizge Qurannı indirdi. Ve mâ edrake mâ leyletul qadr. Qadır gecesiniñ büyük bir şerefi, büyük bir şanı bar. Leyletul qadri hayrun min alfi şehr. Böyle bir mübarek gecedir ki, biñ aylarından hayırlıdır, dep Quranda aytılğan. Ve şu içün alimler añlatalar ki, şu mübarek gecede eger adam bir hayır işni yapqan olsa, öyle bir büyük savap qazana ki, sanki şu işlerni bir biñ ay devamında etkendayin sayıla. Tanazzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emr, ve şu gecede, Quranda aytıla, melekler yerge tüşeler ve Allah subhanehu ve tealâ şu gecede meleklerge, bazı meleklerge bildire, insanlar arasında kim doğacaq, kim ölecek, kim hastalanacaq, kim tedaviylenecek ve ilâhre bunen alâqalı olğan malümatlarnı meleklerge bildire. Selâmun hiye hattâ matla'il fecr, dep Quranda şu surede soñu ayette Allah subhanehu ve tealâ buyura, tap fecirge qadar, yani tañ atqanına qadar selâmetlik toludır yer yüzünde, bereket tolu. Şu içün biz de bilemiz ki, soñu on künlerinde şu gece olğanı içün biz de daa ziyade şu vaqıtta ibadetlerni yapmağa tırışamız, daa ziyade istiğfarda bulunamız, özümizni, öz ailelerimizni cehennem azaplarından qurtarmaq içün diniy bilgilerni añlatmağa areket etemiz. Çünki Quran-ı Kerimde At-Tahrim suresinde altıncı ayette Allah subhanehu ve teala buyurdı, Ya eyyühellezine amenu qu anfusekum ve ahlikum nara Manası, Ey iman etkenler, ey inanğanlar, özüñizni ve öz ailelerni, yaqınlarnı, balaçıqlarnı Cehennemdeki olğan azaplarından qurtarıñız. Ve İmam Ali ibn Abu Talib, radıyallahu anh, Allah ondan razı olsa, bu ayetni açıqlağan vaqtında, añlatqan vaqtında dedi ki, adam özüni, öz soy-soplarını, yaqınlarını, aqrabalarını Cehennemden nasıl qurtara bile? Diniy bilgiler ile. Şu içün sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem İmam El-Bayhaqiy rivayet etken bir hadis-i şerifinde añlattı, Talabul ilm farida ala kulli muslim. Diniy bilgilerni almağa er bir aqılı olğan, pişkinlik çağına yetken musulmannıñ, qadınmı, erkekmi farq etmez, şu diniy bilgilerni almaq, şuğa ıntılmaq boyunıñ borcudır, farz-ı ayn dep aytılmaqta Peyğamberimiz. Şu içün, elbette, biz de şu farz, farz ekenini adamlarğa añlatamız ve imannen alâqalı fıkıh meselelerini, ahlâq meselelerini açıqlap adamlarğa bunday mübarek vaqıtta añlatmağa tırışamız ve bunday suhbetlerimizni keçiremiz. Çoq sağ oluñız, Elmar bey, bizge o qadar güzel tevsiyeler ile bulunğanıñız içün ve ümüt etem ki, bizim teleseyircilerimiz içün de o ğayet faydalı olacaq. Dostlar, körgeniñiz kibi, iş endi qaynay ve, elbette, bizde mında insanlar çoq, zaten balaçıqlar da mında qoşulğan çoq insanlar bar. Ve bundan da ğayrı, elbette, Caminiñ nasıl planları bar, qurulış planları, işte bu aqta bizde Kezlev din cemiyetiniñ reisi Riza bey tarif etmege azır. Riza bey, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Selâm aleyküm, cemaat-ı müslimin. Elbette, camimiz 1552 yılı qurulğan, endi bıyıl 600 643 yılda yaşay. Caminiñ tamirlerini, tamirlevini biz yaqından planlaştırıp, şuğa kerek mahsulatlarnı alıp, şularnı işley başladıq. Şunıñ içün deymiz ki, inşallah, bu mübarek Ramazan ayı keçkenden soñ işlerni aktiv yapıp, şunı soñuna çıqıp, inşallah, qışqa azırlenip, Qışqa azırlenip, qapı-pencerelerni ve polları da bizde sıcaq pol da tübünden kele, şularnıñ epsini tamirlenmege planlaştırdıq. Biz sizge muvafaqiyetler tileymiz. Çoq sağ oluñız, dostlar. Mına böyle güzel planlar, zaten Ramazan ayı devamında, elbette, bizim de planlarımız büyük. Şimdi endi biz iftarğa yaqınlaşamız, endi tahminen bir qaç daha keçti. Aytacağım bir şey bar, elbette, bizim seyircilerimizge bir tevsiyenen bulunmağa isteyim. Şimdi Ramazan ayınıñ bir qaç künü, bir qaç, bir aftası qaldı ve bu vaqıtnı belki de Siz beraberlikte deñiz yalısına varıp, aynı anda iftarnı keçire bilesiñiz. Çoq sağ oluñız biznen beraberlikte bugün Kezlevge kelgeniñiz içün, sayğılı teleseyirciler ve studiyamız. Sağ ol, Zemine. Kerçekten de böyle bese-belli bizim Zemine Yusufova qardaşımız o yerde deñizni körip ayretlendi, bizni de o yerge davet ete. Ümüt etem ki, cümlemizge bu Ramazan ayı içinde de deñizge barmağa qısmet olur ve Allahnıñ bu bizge bahşış etken nimetlerine daa çoqça şükür etmege bu bizge sebep olur, sayğılı dostlar. Elbette ki, böyle Kezlevden, yani Qırımnıñ ğururı olğan şeerden bir tarihiy yerlerden canlı yayınnı kördik ve bunen endi bugünki yayınımıznı yekünleymiz, sayğılı dostlar. Allah cümlemizge bu kibi tarihiy abidelerimizge lâyıq, munasip bir ecdatlar olmağa ve olarğa saip çıqmağa yardımcı olsun, sayğılı dostlar. Bu yayınımıznı da biz qısqa bir duanen yekünleymiz ve yayınğa qadar sağlıqlaşamız. Esselâmu aleykum, Allah siziñ yar ve yardımcıñız olsun. Ya Rabbim, Sen Rahmansıñ ve Rahimsiñ, alemlerniñ Rabbi Sensiñ. Allahım, yalnız Saña ibadet yaparmız, Senden yardım istermiz, bizge doğru yolnı köster. Lüt ve ikramıña nail olğan kimselerniñ yolundan bizlerni yürgüz. Ğadapqa oğrağan günahkârlar ve sapıqlarnıñ yolundan degil. Ey, Allahım! Sen Qadirsiñ, er şey ancaq Seniñ istegiñnen olur. Allahım, bizlerni qaderge doğru şekilde iman etken ve taqdiriñi doğru şekilde qabul etken müminlerden eyle. Bizim başımızğa ne kelse, hayırlısı olsun. Bu ayatta rast ketirgenimiz imtianlardan, sınavlardan doğrulıqnen keçeyik. Ya Rabbim, bizim ve keçmişlerimizniñ günahlarını afu et. Hayır amellerimizni ise qabul et. Bizim yar ve yardımcımız ol. Sponsor programmı, torgovaya marka Şerbet. Истинный вкус Востока.